All Israel Radio Station Message Program phat ahitan, news sei kit taute. Tuni hi October tarik 12 ahitan, Sukkot kut jong kichai deh deh tai, jing khu Hoshana Rabbah, Sukkot kut kichai ni ahitai. Ahi ipi chu tile, nabonchauva Chag Sameach, chule vangset umtah in. Janhi a gal a sepai koima cha ichan tapouvin, ahinla vangset umtah in. Sepai khat vang chu ina chan uve. Baruch Dan Emet ti ding jeng e. Ama hi amin chu Shmuel Gad Rachamim kiti ahin. Kum 31 mi ahin, ama hi miluim duty, reserve duty bol. October tarik 7 ni, ni thum, ni li masanga, ni nga masanga October tarik 7 ni a chu kitong kha, a serious tah a kitong kha chu adamdoh jou tapon, tujan chun eina dalha tauve hospital a. Ama hi Givat Ze'ev te ahin, Shabbat ni a eina dalha uvin, alhagao theng ahi, ti chu kihechen mong mong e. Ipi chu tile Pakai in ama chu alhagao na sop theng be hen lang. Ipu ipa te lah a nom tah a kicholna dingin Pakai in ama ana lalut hen lang, chule inkote ho chu, se chu ana lhamon tahen. Chule, tuni a koltang ho jouse lhadoh ding kiti chu Hamas te in ipi ahin bol kit u tam, delaying tactics ahin bol kit u, jing joh ahin ti kit tauvin. Hiche chu kakhel talou diu, kalunggel u, kalungthim u kakhel, jing hi de final ahin tiuvin, ve ute ipi hung ti kit tam. Thangtom vang um tho ve, thengtah a kisei le chu, loi gitlou dan vang chu, nop cha be, nop nop chu eipei u. Akichep nau hi. Hiche hi chu kichep nau. Ka thu thu hi ti tabang a khu hiche vetsah dinga chu nop nop phat le ai khat nung ahin khel chu. Ipi chu tile, jing joh ding ahitai ti kit un, tuni jong ahi kit maithei ati kit uvin. Boi chu me tahsan thei vang chu hi be mo loi vang. Israel ten la cha kileo thei talou, ceasefire kapom uve ti jeh a chu nga top ding hi mai ta to chu. Sei ding umlou. Nga top ding jeng. Thangtom chum tho ve. Ipi chu tile, hung pha nante ti ding hi jeng e. Hiche ahin bol lou le vang chu akichai ahitai. Chule ikhat langa thangtom umtah chu Hamas te tuhin ahung ki organize, athah ben ahung ki organize kit tauve tiuve. Tua hi amaho terrorist ho, sepai ho, 7000 val, mipi lah a kithejah, civilian lah a kisel ho chu tuhin ahung potdoh kit tauvin, Hamas te uniform a akivan kit tauvin, mi 7000 tabang. Sepai te in ceasefire ding jeh a, ceasefire jeh a dalha ho mun jouse chu amun ahin toupha kit tauve, ti kit tauve. Da chum tho ve. Gal vang iti jong le kichai ponte, kichai ti um mong mong ponte. Ka tahsan tapon. Mashiach hung tah kahse vang akichai jeng imacha kinepna ding um tapon. Tua amaho in mi 7000 chu amaho sepai sa, ahisa sa. Chujou a chu mi sang ijat tiu tai. 11 ham ti tai. Ahung dam tah imacha boilou aum nalai uvin. Chu sepai te chu ahin semphat kit diu jeng. A post jouse ahin semphat kit. Leiset pumpin amaho dop sang kit jeng u. Eiho kidou dinga. Eiho that dinga. Langa chun kisei le adih pen ahi jeng e. Dang dang sanga. Ta chu me than. Khat langa Hezbollah te toh vang imacha ceasefire inei pouvin thengtah in kisei mai le. I ceasefire nei jong chu amaho ikhat lang ahi poi. Hichun kipa umin Hezbollah te chu nopchom e bol chah thei u dinmun khat aumin. Jan a jong Hezbollah te in khat langa South Lebanon langa a bases ho, akap set ho, ikhat ho, tunnel ho, leiko ho chu semphat kit ding ahin, semphat ding ahin pat got u hile kilom. Engineering te gal manchah ho tamtah tah tah hin pouvin ahung ol ol in guhthim chan ahung kitol uvin ahile. I sepai teuvin amu uvin, chua chun vanleng ho lengdoh uvin, thil hin poh tah tah ahin kai jouse engineering manchah ho jouse akap chai peh uvin ahi. Chua chun mi khat jong, terrorist khat jong athi in, chule mi sagi akitong kha uve ti. Aphai, Hezbollah te vang chu thengtah isei le koima chan, mo ijat kithat jong le imacha seilou peu chu ajeh chu Hamas te ahilou jeh uva. Acho ngam ngam uve mo lai vang. Leiset pumpin amaho panpi dinga koimacha hung lou ding ti kihet leu pha ding ahi a. Ama chun Hamas te tabang in leiset pumpi in eipanpi inte ti kinem khat tau da ta. Apha e, apha e, amaho chu bol te bol di jeng e. Hamas te tohkhah thei talou le amaho beh chu toh te tohkhah di dan apha jeng e. Chilang a chu nang kipei ngam le pha e. Chule, jan hi a chun CID te toh police te in Pangal te kho ho a operation abol uvin. Mi 15 tabang, mi gilou ho, ikhat terrorist te toh kikhut jop ma het ho mi 15 tabang amudoh uvin, aman uve ti ve, kipa me. Chule ve ti mun jan a chun thusim lungset um tah khat um in. Netanya a twi panga beach a gari a kong khat amu uvin min. Ahile fire brigade ho kouva gavet le sunga chu mi khat pasal khat ana touva ana thi ta. Kati mi ho chu lungdon lou lou na ipi thu ti dem ta hi chuti kho lou le. Police te nung investigation ahin bol lou le. Tun ahin hedoh tauve. Da um val ve se lungset um e. Asunga toupa chu amin chu Roy Shalev kiti. Kum ni masanga October tarik 7 ni a hung sohcha khat ana hi e. Ikhat Nova kiti party mesiba bolnauva hung sohcha pa. Adongmanu jong chua chu thi. Kum ni sung chu trauma nei nasa val behseh a thoh jou talou a jan a chu ana kithat e tiu ve. Lungset um bou ve kate. Ha, ipi kilo dia. Baruch Dayan Emet ti dei jeng e. Atam, atam nom lai ve tiu tabang a trauma nei hi chu tarik 7, October tarik 7 ni a kona. Cholo hi as lungset um ve tah tah. Chule, lunghan um tah khat, jani masa a kasei nahet diu ba ha. Jani masa a Kfar Tarfon kiti kho a cheng te in lang ajot u le. Pangal ten songa ana seuva. Apauvin, meipuma akap uvin. Chua chun, ahung jamdoh uve, koima cha vang chu kap kha lou pi chu. Ahinla ahung jamdoh uve kati chu na. Ahile hichu thusim chu kichai lou lai ahi. Apa chan uva cheuva police station a report agabol u le, police in amaho joh ahin mat u ahi. Amaho joh ahin mat uva ahin den jeng u. Nangho loi boina hol neo ve, ahin ti pai jeng u. Katin iti boina hol keiho ka gari jong gave uvin. Eise chip beh beh ti jong le tahsan nom lou. Nangho loi neo ve thilse bol ti uva. Amaho chu ahin den u le. Hicha chu. Hicha a chu ahin den phat chu mo nung, ajinu koma phone, jinun kang ta a honeinu kiti te, ukil te phone le ukil te cha chu ukil khat ahin sol uva, amaho khat dinga cha chu. Court na jan hi masa a chu. Friday ni a chu Jerusalem a court a case anei uva le. A case chu ukil pan ahin jah phat na chu police te pho, atia pho. Na jah u cha lou ham mi pangal ten that ding chan a. A pangal te jong amaho khut a thi jong um lou. Ipi chu tale. Nahon, tabang a chu a pangal te joh hol ding galou a, a mipa, a Juda pa joh na khuti bol, na jah cha lou a gang thei pen in tun lha doh uvin tia police te chu pho tia pho. Tua police te chu adu ahin neh diu ahi. Ahin heh diu court na tua chen ahin heh nalai diu. A meipum jong alah peh u, anung peh kit lou lai u ahi. Kati police te ti khai le. Asei le police te lah a chu mi ni pangal jong um e tiu chu. Cho lou jong che mai thei. Hei ha, lungdon um e. Tu chun news ahung khat ahung lut kit in news pha ti jeng ute. Jani a sepai te in Jenin a operation abol nauva pasal khat in grenade ahin sem in, grenade ahin sem in. Ahinla amaho sepai te koima cha thi pouvin, sepai ten ama chu tha khat a kihei uvin, athun uvin ahile thu chai kei jeng uve ti uve pha jeng e. Hichu kipa um e jeng e. Chule, eiho Defense Minister pa Israel Katz in jani a chun news asei in, koltang ho jouse hung potdoh teng ule Gaza a Hamas te leiko ho umna lai ho suhset lou ho jouse ho aboncha kai kisuh ding ahitai. Ipi jeh a kisuse lou ham tile, koltang ho ana kisel, asel khah u le ti kichat jeh a kisuse lou ahin. Koltang ho hung pot soh kei le chu abon cheh a ikhat ngaina um talou. Akoi phat ngai talou hin chu abon cheh a suhset ding ati tai. Aphai, kipa um e. International news a, Donald Trump in Nobel Peace Prize amu tapoi, ajeh chu Nobel Peace Prize a judge te ho hi mi chavai ahiuvin, Donald Trump vetda keu chu ahi jeh u chun, ama apeh pouvin, koi apeh uvam nahet uvam? Venezuela kiti South America a gam a opposition te lamkainu, opposition a, amaho parliament a opposition lamkainu Maria Corina Machado kiti nu chu apeh u. Ama chun Venezuela a democracy nasatah a apan, democracy adop sang hi ama jeh a Venezuela se lou ahi ati uva khu, ama chu chuti panpi jeng u koi ham jong kihe khalou. Ahile, khatnu chu apeh u le, amu chai chai chu amani ipi sei ham? Hiche Peace Prize kamu hi, kei kahipoi mu ding dol chu Donald Trump ahi ati mai. Donald Trump a dingin kasan ahi ati jeng e. Hiche jou le hiche keu seh chu hilou ve, tua hi apete chu tua hi hung kisih kit tauve tiu e, ajeh chu hiche nu Maria Corina Machado hi Israel ha panpi a panpi khat ana hi kit tai e. Hiche a chu tua chu mihon ipi dinga chutabang Israel panpi napeh u ham atiu ve, lung ahang kit tauve kate. Nobel Prize organize te jong, a judge te jong, a Donald Trump vetda na langa chu le Israel vetda na langa, Israel ngailu tah khat apeh kit u le tua hi sukhel a kisah di dan dan u khu. Hoilam khat kisih tan bang jeng ve tau. Pha chu na cho na u chu. Chule kalunglhai sel, kakipa dan dan, thengtah a sin leng i Pakai lunghan da hen lang. Jan hi a chun Qatar te in amahon minister ho mi nga, emissary atiuvin solchah, mi poimo mi nga Gaza langa ahin sol uvin, tua koltang ho lhadoh ho vela dingin ahin sol u, Egypt a kona hung lut diu, Aigupta. Ahung lut gari a hung kitol u le, a gari accident in amaho minister ho mi nga lah a chu mi thum athiuvin mi ni akitongkha uve atiuve. Kalunglhai sel. Qatar te hi thilpha bol a ana gel u le, ana gel hih beh tauvin, leiset a terrorist ho jouse tamjo sum amahon apeh u chu. Iran ten meipum a supply uva amahon sum a supply. Chua chu thilpha bol hilou hiu pi chu Qatar te hi mi chavai hiu chu. Pha chu, athiu chu kalunglhai sel. Tua hi asei u le, investigation abol uvin ahile, akitolnau gari chu, a driver pa in, a gari, a steering khu, ahung kikam e ati. Ahung kikam in kahei got le kahei pon, kahei thei tapon, kol a lenglha keu ve ati. Ama chu a driver pa chu thilou dan ahi. Ami poh te chu mi thum thi uva. Tichu iti dan a steering chu hung kitang ham atiuvin tuhin ngo dia hin hol kit tauve atiuve. Ngo dia hin hol teng le koi ham ahin ngo diu chu hetsai jeng in a. Tichu hijeng mi chavai hon. Pha chu kalunglhai chu midang thi vang chu kasei poi le Qatar te thi vang kalha se hih beh. Thengtah in seng kate. Kalha ase hih beh. Chule, khat langa vangset umtah in jan hi a chun America a Tennessee atiu kho a meipum semna, meichang ho semna factory khat ipi hung ti ham, tha khat a hung poh keh, hung poh jal jeng in. Asei u le tua in asa val behseh jeng a, sohcha um dinga ginchat lou ahi. Mi 19 athi mong mong tai ti, a building mong mong jong mu diu um talou ahi tiu chu. Mu diu um talou jeng, kichai kei jeng. Adinna chu, ana umna, factory umna chu ong jeng. Imacha dang mu diu um talou. Tatmo um talou, lama, asunga poh keh. Asei u le, asunga thilsem ho khat chu, ahoilou khat um le chu, achung poh keh ahi tiu ve tiu. Katahsan diam, tahsan lou diam, kihe talou na jeh chu, talom lom a poh keh ding vang chu vo, kalen lungdon vang um thou ve. Lungdon um tah tah e. Lungset bon um ve na sunga, asunga natong ho chu. Pakilou ponte. Pakilou ponte. Amo jong abon chakei in alhagao kicholdo ding Pakai in na la tan ti ding mai. Sei ding dang um poi theng tah kisei le. Hiche jou le. Jan hi a chun South America langa kho khat, gam khat, Chile kiti te jong kate in kiling in abol chah kit tauve. Ahat lheh jeng e tiuve. 7.5 in kiling in abol chah uvin akho, aning lang. Chua chun tua hi amaho chu tui panga, tuipi panga um hi jeh chun tsunami warning a ikhat uve tiu chu. Aha ging in aging deng dung jeng uve tiuve. Mi ijat kitong kham tiu va imacha kisei nai pon hung le. A warning a khat a in kiling chun asa val behseh in mi athi vang hung tam inte tiuve. Ai, ba kilo dia. Ti ba kilo dia. Hiche jou le Philippines a khatvei a in kiling chu tuni nung hung kiling kit in ahat lou jep nung le. Amasa a kiling 7.9 ki a kiling chu tua hi asei u le mi 10 tobang athi tiu chu ahet tu chan a ahet doh chu. Adang hung um nalai mai thei. Bon chika ahet chen nai pouve tiuve. Da chu um e. Lungset um uve. Mo ba kilo ponte. Chule, datmo me Indonesia ten tua khu, amaho gam a khu, mi ikhat sports kichepna, gymnastics kichepna championship um cha a chu Israeli te pan ding aphal pouvin a, tuta Israeli te chu akhap tauve tiuve. Kham uvin, kham uvin, na nop nop bol uvin, kho kasa pouve. Theng tah in kisei le. Kho akisa poi, kho akisa poi, keiho phat hung nante, keiho phat nung khatvei hung nante. Hichen chu le kakengpi na chop diu, kakengpi a kona kakengpi nou, aban na in chop diu, aban na in chop diu, na chop val set diu. Chuni chu le, na chop diu kaphal lou diu ahi. Nangho loi eivet da ho. Kahin chopsah lou, kakengpi kisan gei kahin chopsah lou diu ne. Chuchu jeng chu. Na dung na ne diu chu teng chu le. Chule, kichaina dingin, in langa, imacha sei ding kho um pon ahinla, TC College kiti Kangpokpi a TC College ten kum 10 hoitah a lekha ahin hil niu, ikhat ho anniversary amang uvin kipah tah in amang uve tiuve. Pha e, kipah me. Chuchan chu hoitah in, seikhel um le, Pakai in eingaidam hen lang, seikha um le. Koltang ho jouse abon chika boina umlou a hung kilen na ding le, athi long, along ho jouse abon chika ahin mudoh uva. Agam a hoitah in koten along beh akimu theina ding u le, hoitah a kivui theina ding le, chule Israel chate jouse ikipumkhat theina ding le. Hiche jou le, eiho lah a damlou ho jouse gangthei pen a hung damdoh na dingin, niseh a itaonau chu Pakai in eisanpeh kit tauhen, nabon chauvin, Chag Sameach.